Odszedł kolejny wielki artysta. ZASP poinformował o śmierci wybitnego aktora. Związek Artystów Scen Polskich przekazał smutne wieści na Facebooku. Zmarł Marek Kołaczkowski, absolwent łódzkiej PFSTiF, aktor od lat związany ze sceną teatralną Łodzi. Miał 83 lata. O śmierci aktora jako pierwszy poinformował Teatr Mały w Łodzi, z którym Marek Kołaczkowski związany był zawodowo. Marek Kołaczkowski odszedł 12 maja nad ranem. Dziękujemy za wszystkie chwile, które wspólnie spędziliśmy. Niezliczone rozmowy. Twój uśmiech i ogromną radość życia. Żegnaj Marku, przyjacielu. Czytamy w pożegnalnym wpisie w mediach społecznościowych instytucji. Informacje te potwierdził Związek Artystów Scen Polskich. Marek Kołaczkowski miał na swoim koncie ponad 100 ról teatralnych. Grał m.in. Filandra w Królu w Kraju Rozkoszy Franciszka Zabłockiego, tytułowego Troilusa w Troilus i Kresyda Szekspira, Toma w Szklanej Menażerii Tennessee Williamsa, Witusia w Skizie Gabrieli Zapolskiej, Gustawa w Domu na Twardej Corcellego, Hajmona w Antygonie Sofoklesa. Widzowie oklaskiwali go w Tajemniczym Ogrodzie Burnetta, Pigmalionie Szafa, Pamiątkach Soplicy i Transatlantyku w reżyserii Mikołaja Grabowskiego, w Mmesans Gene, Pchle w Uchu, w Chłopcach Grochowiaka, Na Dnie Gorkiego, czy Lekcji Ionesco. Debiutował 11 kwietnia 1964 w Teatrze imienia Wojciecha Bogusławskiego w Kaliszu, 1964-1968. Ponadto występował w Teatrze Ziemi Mazowieckiej w Warszawie, 1968-1969, Teatrze im. Stefana Jaracza w Łodzi, 1969-1993, Teatrze Nowym imienia Kazimierza Dejmka w Łodzi, 1995-2009, i Teatrze Powszechnym w Łodzi, 2008. W 2007 roku wespół z Mariuszem Pilawskim, prezesem, założył organizację pozarządową pod nazwą Stowarzyszenie Komedia Łódzka im. Ludwika Benoit z funkcją wiceprezesa. Ta organizacja założyła i prowadzi od 15 lat Teatr Mały w Manufakturze. O szczegółach uroczystości pogrzebowych będziemy informować.